munsi tugomba tuvuge ku gihugu ca Korea Yepfo. Ico gihugu ni igihugu cagize umurindi ukomeye mw'iterambere. Ubu kiza ku mwanya w'12 mu bihugu bitunze kw'isi, mu bihugu vya rutura kw'isi mu vy'ubutunzi. Naho biruko, ico gihugu caraciye mu bihe bitoroshe. Aha ndavuga nko mu myaka y'1950, aho camaze imyaka 3 mu ntambara ishushe, intambara yagihuza n'igihugu ca Korea y'Amajaruguru. Aho harimwo ibihugu bikomeye nk'Ubushinwa n'igihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aho rero iyo ntambara iheze, Korea y'Epfo bivugwa yuko yamaze imyaka 70 mu cuka c'intambara hamwe na Korea y'Amajaruguru. Namwe murumva yuko ahari icuka c'intambara ataterambere ryigera rihavugwa. Mu myaka y'1990, Korea y'Amajepfo yarazanzamutse biteye ubwoba ku murindi uteye ubwoba, aho vyatangaje abatari bake. Mumbabarire ncishe mwaka kantu, tugize iminsi twiga ukuntu Icongereza gikenewe mu buzima bwa misi yose. Tugize iminsi twiga turabira hamwe ukuntu Icongereza gikomeye kw'isi, eka mbere vyunyuwe n'ukuntu Amerika iheruka gufata ingingo zihambaye kutazi Icongereza ata jambo canke ata service azosubira kuronka muri Amerika. Bamwe rero barashobora kwiyumvira bati none Icongereza kirashobora gutuma igihugu gitera imbere. Bamwe bakavuga bati nivyo, Icongereza kirashobora gutuma igihugu gitera imbere, abandi nabo ntibabibone. Nivyo, iki ni ikibazo kitoroshe, biragoye gushoka kubibona, ariko ni muri iyo ntumbero twabazaniye icigwa ca Korea y'ubumanuko. Tugomba turabire hamwe ukuntu Icongereza catumye Korea y'ubumanuko itera imbere gushika n'ubu aho igeze ku rwego rushimishije kw'isi yose. Mu myaka rero y'1990, muri Korea y'Epfo bari bafise umugambi ukomeye wo gushira urudandazwa rwa Korea y'Epfo ku rugero mpuzamakungu. Baharura yuko hamwe urudandazwa rwabo rugiye ku rwego mpuzamakungu, Korea yoca itera imbere ku rwego rwo hejuru. Ico nico bise global economy. Iryo hangiro rero kugira ngo barishikeko bari bafise intambamyi ikomeye cyane. Bari bafise intambamyi y'ururimi. Ururimi rwakoreshwa cyane ico gihe cari Icongereza. Aho rero mu vyerekeye ubuhinga bari nyuma, muca mwumva yuko batashobora guhiganwa mu vy'ubutunzi n'ibihugu bibangikanye nk'Ubushinwa n'Ubuyapani. Ico gihe abanyagihugu benshi bakoresha igikoreya. Barabona yuko vy'ukuri kugira ngo bashobore guhiganwa n'abandi, babona yuko ari ngombwa yuko babwirizwa kwiga ururimi rw'Icongereza. Ico gihe leta yariho yaciye ifata ingingo zikomeye. Iya mbere nico bise government policy and investment. Muri government policy and investment bagize ico bita education reform. Baciye bahindura ibijanye n'indero, ibijanye na education. Icongereza bakigira itegeko. Kuva muri primaire gushika muri kaminuza, Icongereza kiba ururimi rwa mbere rukoreshwa.
ikihimiriza abanyagihugu bose kwiga ururimi rw'icongereza. Abagomba ko Korea y'Epfo ija ku murongo w'urudandazwa mpuzamakungu, ico bita international business. Ubwa kabiri bagize ico bita EPIK, ni ukuvuga English Program in Korea. Muri iyi porogaramu barokirise abigisha bigisha icongereza babakura mu bindi bihugu baza kwigisha abakoreya, bigisha mu gihugu cose, babagirira information. Iyo porogaramu bayise EPIK, English Program in Korea. Akamwakuvise gayemu, mbega basha twebwe twokita gute? Wokamenya aze ukavuga muri commentaire. Ingingo ya kabiri yafashwe nico bise intense focus on standardized English testing. Iki nico bita TOEFL. Mu gutanga ubuzi, mu kugira ama promotion, mu kwiga ku ma universite meza baraba abantu bagize ayo mateste ya TOEFL. Baraba umuntu ashobora kuvuga icongereza neza. Ngaha rero amasosiyete menshi yarokrita abantu yisunze TOEFL. Utazi icongereza waba ufise amahirwe make cyane yukuronka akazi muri ayo makampani. Ivyo vyatumye amamiliyoni n'amamiliyoni y'abakoreya bashira imitahe mu kwiga ururimi rw'icongereza. Kandi leta nayo yari yagize akigoro gakomeye kugira ngo bacike. Ikintu gira gatatu cabaye, habaye ico bise private education boom. Aha rero habaye ama academy menshi, ama institute menshi aforoma abantu mu congereza, mu bijanye no kwandika, mu bijanye no kumviriza, mu bijanye no kuvuga, eka no mu gutanga ibibazo. Habaye n'ikindi bise high parental investment. Abavyeyi bashize amafaranga menshi mu kwigisha abana babo ururimi rw'icongereza. Ndagisubiyemwo, iki nico bise high parental investment. Ubwa kane, leta yatumye haba ikindi kintu bise imagine and technology in learning. Aha haba ico bise e-learning canke mobile apps. Aha niho haciye hatangura kuva ama application afasha abantu kwiga icongereza. Voilà. Ica gatanu cabaye bakoze ico bise English in higher education and business. Aha bakora ama programme yo kwigisha icongereza abanyeshure bahejeje amakaminuza kugira ngo bashobore kwitegurira guhiganwa canke guhurira n'abandi kw'isoko y'akazi. Voilà. Ibi bavyise programs to prepare students for global careers. Aha nyene habaye ico bise corporate training. Muri corporate training amasosiyete akomeye cyane nka Samsung murazi yuko ariyo muri Korea y'Epfo, Samsung, Hyundai bagize itegeko ko abakozi babo babagirira amaformation mu rurimi rw'icongereza. Voilà, kugira ngo bashobore kuja mu ma meeting canke mu manama, mu ma conference atangorane. Ubwa gatandatu habaye ico bita media and cultural influence. Aha icongereza cakoreshwa mu masinema, mu ma video, mu mareresi murantunga, hamwe no mu ma publicity. Ngaha nyene habaye ico bita Korean adaptation of English media. Ibiganiro bica ku mateleviziyo bigakorwa mu congereza, eka bakagira n'amasutitre
mu Congereza. Kubera iki none batashimye gukoresha igikoreya kugira ngo abe arico kibafasha gukora ibikorwa vyabo, bagahitamwo ururimi rw'icongereza? Bahisemwo icongereza ubwa mbere kugira ngo ubutunzi bwiyongere. Ivyo babigize kugira ngo urudandazwa rwabo ruje ku rwego mpuzamakungu. Ibi nivyo bise economic growth and global trade. Ubwa kabiri ntibari gushobora gukora ibintu bijanye n'ubuhinga, ibintu bijanye n'ubushakashatsi babikora mu gikoreya. Nukuvuga ngo bategerezwa kubikora mu Congereza, ivyo twokwita technology and innovation. Ubwa gatatu bahisemwo icongereza for attracting foreign investment. Bagomvye gukwega abanyamitahe ku rwego mpuzamakungu. Abanyamitahe ntibari kujayo abakoreye bavuga igikoreya gusa. Voilà, nta kuntu wobishobora, abo bantu ntiboza. Voilà. Ubwa kane bahisemwo icongereza kubw'impamvu z'akazi. Voilà. Mu kurokrita abakozi bategerezwa gurokrita abantu bazi icongereza, abantu bazokoresha ibintu vyinshi mu Congereza. Ubwa gatanu bahisemwo icongereza kubw'impamvu z'imigenderanire y'ibihugu, vyo twokwita diplomatic and cultural influence. Icongereza cafashije cane Korea y'Epfo kwikonekta n'ibindi bihugu, kwikonekta canke voilà, kwihuza n'ibindi bihugu. Vyari bigoye ukuntu Korea yari gushobora kwihuza n'ibindi bihugu ikoresha igikoreya. Ubwa gatandatu bahisemwo icongereza kugira ngo bashobore guhiganwa n'ibindi bihugu, voilà, nk'Ubushinwa n'Ubuyapani. Voilà, nabo bariko barakoresha icongereza. Urumva abo muhanganye bariko bakoresha icongereza, nawe ntiwocurerera amaboko. Ururimi rw'icongereza rero rwagize uruhara rukomeye kugira ngo Korea y'Epfo ishobore kuba iri ku rugero igezeko kino gihe. Navuze yuko igira canke iri ku mwanya wa 12 ku rwego mpuzamakungu. Aho ni mu bihugu bitunze. Voilà, nariko ndabereka ukuntu muri Korea baviriye hasi ururimi rw'icongereza kuko bari bafise intambamyi z'ukuntu boshobora gutera imbere bataruzi, na cane cane yuko ibihugu bitari bike vyariko bikoresha urwo rurimi rw'icongereza. Murumva ico gihe hari mu myaka ya za 90. Kino gihe tugezemwo icongereza narababwiye yuko kivugwa canke cumvwa n'abantu imiliyaridi zirenga 2 kw'isi. Mwibuke yuko turi imiliyaridi 8. Voilà, murumva yuko icongereza gikomeye kw'isi, n'ururimi rukomeye kw'isi, wabigomba canke utabigomba. Ivyo biheruka kunyurwa n'ingingo iheruka gufatwa na Perezida Donald Trump atwara igihugu ca Amerika, aho yavuze ati ururimi rw'icongereza rubaye ururimi officiel muri Amerika. Ubu icongereza ntigifise za nguvu za kera gusa, ahubwo ziyongeye incuro nyinshi. Voilà, murumva yuko mu buryo bumwe canke ubundi iterambere rirafatanye no kugira ubumenyi mu rurimi rw'icongereza mw'isi ya none mu bihe tugezemo. Nkuko muri Korea y'Epfo rero bagize isekeza ryo kwigisha ururimi rw'icongereza kubera babona yuko ari intambamyi, ko rushobora kubabera intambamyi mw'iterambere, bakigisha abanyagihugu, bagategura abanyeshure mu za kaminuza kugira ngo babategurire kuja mu buzima busanzwe, babategure guhiganwa kw'isoko y'akazi. Muri bimwe nababwira bise programs to prepare student for global career.
none ga abantu b'Imana barundi kazi natwe turiko turakora iki? Aho ntiduhumirije, natwe twagize umugambi ukwikurako agasuzuguro kutamenya Icongereza. Voilà, agasuzuguro kugira ubumenyi buke mu rurimi rw'Icongereza. Aho dushitse hose abarundi dufatwa nabi ngo nuko tutazi Icongereza. Aho gasuzuguro gahagarara. Agasuzuguro kutaronka ibi canke biriya ngo nuko tutazi gukoresha ururimi rw'Icongereza. Aho gasuzuguro gahagarare. Mu ntumbero rero yo guhangana n'izi mpinduka zose ziriko ziraba, dufatiye kuri uku kuntu Icongereza gifise inguvu nyinshi kw'isi, twahisemwo kugira iri sekeza ryo gutumirira abarundi gusidukana n'iyonka kugira ngo twige ururimi rw'Icongereza bishobore kudufasha kwiteza imbere mu bikorwa. Abaja kwiga, abakora urudandazwa, abari mu buganga, abari mu vyigwa, mu ndero, abari mwivuga butumwa, eka murumva yuko hari vyinshi twokoresha urwo rurimi rw'Icongereza. Bitayeko natwe murumva yuko ibintu vy'ubuhinga bugezweho ntidushobora kubimenya canke ntidushobora kubikora tutazi ururimi rw'Icongereza. Ntidushobora gukomera mu vya diplomasi tutashoboye ururimi rw'Icongereza. Mwama mubona ingene abantu birirwa baritwengera vyatugaragaje. Ntidushobora gukomera mu bijanye n'iterambere abo duhiganwa hafi yacu. Voilà, ndavuga babanyi bakorera muri systeme z'Icongereza natwe atazo turiko turakoresha. Nta hantu na hamwe twopfa twarashitse. Ivyo murabibona mu karere ka Afrika y'ubuseruko, igihugu c'u Burundi nico gikenye. Abarundi bafise ingorane zitandukanye. Bagiye mw'ivyo bihugu ururimi rw'Icongereza ingorane. Voilà, ivyo murumva yuko ari intambamyi. None ugiye ugasanga muri kompanyi kanaka canke muri societe kanaka bariko barondera abakozi, ukaja guhiganwa n'abantu bazi Icongereza, voilà, we nawe atacuzi, amahirwe bari make yuko ushobora kuronka ako kazi. Ivyo tuma twiga Icongereza ni vyinshi cane. Ubu rero twavuze duti abanyeshure n'abanyeshure bo muri primaire tubaforome, abanyeshure bo muri secondaire tubaforome, basohoke bafise ubumenyi bwo gushobora kwidefanda. Abanyeshure bo mu makaminuza, kaminuza ya leta, voilà, tubaforome. Abanyeshure bo mu makaminuza yigenga tubaforome, basohoke bafise ubumenyi bubafasha guhiganwa kw'isoko y'akazi canke mu kubafasha ibindi bikorwa vyo kwiteza imbere canke ukwikorera ubuzi bwabo. Twahisemwo gutegura abanyagihugu muri rusange mwisekeza twise twikure agasuzuguro, kandi twabigize ibintu vyoroshe cane aho ata muntu n'umwe vyonanira kiretse ikigaba gusa. Turifuza rero ko mwaka w'ibihumbi 2026 ata murundi n'umwe yoba afise ingorane mu rurimi rw'Icongereza, yoba adashobora kwisigura kuri iki na kiriya kiretse ikigaba gusa. Aha ndavuga nko mu bantu bugwaruka canke abandi bantu bakibasha. Turiko turagira ibi bintu rero ntituba turiko turafyina, tuba turi seriye kuko tuba tubona ico turiko turakora. Ndasavye wowe uri kuranyumviriza, naho utokwirikirana ibi vyigwa mw'ishure ry'abarundi bose, ubikwirikiranire ahandi, ntaco bitwaye. Ubikwirikiranire ahandi kuko bizogufasha mu buzima. Voilà. Nuko ubu none umurundi azokwitwaza yuko ubu butumwa atabwumvise ninde? Twongereje igihe kugira ngo ubu butumwa bushikira abantu benshi bashoboka. Numwe ari hariya kure ahadashika amarezo azogerageza abwumvirize amarezo ivyo ari byo vyose ntatakara igihe cose
araza agasubira akagenda mugabo yaje azocumvirize. Umunyeshure azosubira gusohoka kaminuza canke azoheza sogondere atize canke atazi ururimi, uwo azoba ari kigaba canke azoba ari wa wundi nyene wo ngaho, uwo tuzogomba tumuhebe nta kundi. Aya mahirwe rero ashobora no kudasubira kuboneka, n'amahirwe twahaye umurundi wese. Iyo amahirwe aje ukayiyankisha, usubira kubona akamaro kayo atayo ugifise canke atayo ukironka. Rero turabahaye ikaze mwese. Itariki 5 z'ukwezi kwa kane, uwo musi niwo tuzofatirako urugendo tuzomaramwo amezi 5 duhugura abantu, tubaha inyigisho mw'urwo rurimi kugira ngo basohoke ari abantu b'indyamunyu, basohoke ari abantu bashobora kwisigura aho bageze hose, voilà, ataho bacishamwo ijisho. Turahakanye yuko umurundi asubira gusuzugurika ngo nuko atazi Icongereza. Imiryango iracuguruye, turacafise ibibanza. Umuntu ahusha kano karyo ako nakazi kiwe. Voilà. Gushika itariki 5 z'ukwezi kwa kane tuzoba twugaye imiryango. Aya mahirwe ushobora kuyahusha mugabo ntuzosubire kuyabona ukundi. Ntimwibagire kugira subscribe. Imana nibahezagire. Reka twibandanize kwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kaze. Ubu butumwa wigore ubushikane ku mugenzi wawe uzi yuko atarabwumva kugira ngo ntazoronke icitwazo na kimwe. N'abaturongoye nivyo kubera ivyubahiro vyabo kuza kwigira mu ishuri ry'abarundi bose vyohava bibagora, ariko nabo bapfume basi baja kwigira mu mashure ya VIP, hamwe bakwiranye nyene hariya hejuru mu mashure ya VIP, mugabo nabo bakimenya. Voilà, kuko birakenewe cyane ko bakimenya. Ubona yuko Icongereza coba gifise uruhara runini mw'iterambere ry'ibihugu muri kino gihe tugezemwo. Nimwaba mubibona mwandike muri komantere.